Amigos, quiero decirles que ahorita me encuentro en un lugar lleno de mucha naturaleza, un lugar muy exquisito, como para que usted y su familia pueda venir a botar su estrés, ¿verdad? Entonces estamos aquí nomás para darle gracias a toda la gente que me sigue en mi plataforma de TikTok. Y también para decirle ahí a toda mi linda gente que los que ven mis videos en YouTube, que me sigan, que se suscriban a mi canal, que le den like a los videos. Y quiero seguir, amigos, grabando contenido para todos ustedes, amigos, grabando videos de cualquier cosa. No sé, cualquier cosa que se dé en la vida, ¿me entienden? Como por ejemplo dar consejos, dar cualquier cosita que usted quiera, nosotros podemos hacerlo. Como les decía, ahorita me encuentro en un lugar bien bonito, en un lugar, oigan los pajaritos, me encuentro en un lugar bien hermoso. Y bueno, ¿qué más? Miren, si es amigo, que espero que se suscriban a mi canal en YouTube como Mr. Jonathan Larín 503. Voy a seguir creando contenido. Así es, aquí me encuentro saludando a cada uno de ustedes, amigos, los que van a ver los videos. Saludando a mi familia en El Salvador, donde quiera que se encuentren, a mis amistades, a toda la gente que ve mis videos. Gracias por estar ahí viéndolos, suscribiéndose a mi canal. Para mí es un privilegio, la verdad, estarles saludando, estarles deseando lo mejor de la vida, ¿verdad?, a cada uno de ustedes. Y también ahí diciéndole también de que todo aquel que se sienta triste, salga a caminar, váyase para no sé, allá hay muchos, en El Salvador hay muchos lugares bonitos para ir a caminar. Imagínense aquí como estoy rodeado de esta naturaleza, miren qué bonito, miren. Bien hermoso todo, Así es que, como les decía, amigos, un saludo muy especial. Me siento orgulloso de poderlos saludar y desearles lo mejor. Bueno, aquí en Estados Unidos tenemos un fin de semana largo porque no se trabaja, supuestamente no se trabaja mañana, ¿verdad? Entonces, como pueden ver, me toca a mí solo que andarme grabando, pero no pasa nada. Saludos, amigos.